Set ya. Sambung ya tuh. Oh, sambung lah ya. Ya, kan patuh kan dia. Nah, terus. Udah dari pas sisia udah ganti ya. Jadi sisia sané. Sisia. Asal. Siapa kéné nyén? Apa jauh? Telék. Oh, telék. Ya, ada telék sini sisia biasa sing. Tapi kadang-kadang ada di dalam Gianyar. Hah? Apa nih? Di grup apa? Ada itu. Oh. Oke, dulu kan, ajak kok ada bawa. Udah balik sakral lah, kan? Gue tuh nggak berani ya. Lumayan. Yo, yo, nyak. Ah, teman ya. Baru kok. Dia orang Korea. Oh, ada. Hah? Ané kéné ya di Mario. Ini. Ya. Yén live tuh, tetep ngitung sih kéné anak. Ada? Kéné ya. Karena kéné pada judul insiden. Penasaran aja terus. Jadi, baru 88. Karena dia bawa insiden, nah kan, oh ini, sih penasaran ya. Itu, itu. Nyén. Nyén. Tapi makin. Pipit, pipit, pipit ini rodo. Itu kalau rodo kemos ya? Ya, ada aja rodo ada. Tadi ganjel ya. Mikir dong. Oh, satu, satu kan tinggal ya. Ini mungkin kan leng atau lung kesentawan. Bisa orang langsung suka tinggal ya. Ada. Karena suka itu, bawa sangkala yang sing itu kan ngerekam. Ya, kena ini kuning lah. Kuning ya. Udah nemu, ya, udah mau balik ke pada. Ya, 17. Jadi 19. Oh, ya, udah lama balik. Ada saya noleh. Kéné ada live nah, gini, nu cari biaya cak, naga nu live, nu ada, naga kemon. Ada ya. Ada juga. Oh, banyak. Ini saja deh. Ubud, film Buduk, Betawi Channel. Anu info-info ya. Info itu. Ya, apa khusus yang oleh anu ngabet. Foto jero Rem set apa? Terus di Bali ya, leh. Ya, tuh. IB lah, kombinasi. Oh, saya telepon malam ya, sing ada WA. Telepon-telepon ini kan. Kadang-kadang sing angkat, balik ya udah. Ini. Oh, iya, subscribe. Jam subscribe nih. 11.000. Salib Laksmi Dewi ya. Ada tegah Laksmi Dewi lah. Men sing aktif di sandi kan aktifnya. Gua monet aja dong kan itu. Oh ya dia oyongan. Hah? Dia ini kapan-kapan. Wah, sing sempat ngedit. Ngedit saya. Ajan aja. Aku mau mungkin bisa megaé. Ya, fokus tidur kuangan ini. Apa dia? Ah, udah gedé tah balik. Ya natah toh, natah kan mula gedé. Ya, bet Pulau Bali. Nah, udah gedé natah balik. Saya kena kena. Jadi videoan. Lama sekali jedanya nih. Cari yang bening-bening. Alang paket kan live nih kok. Alang paket kan live. Akhirnya.